ffrwydro a hitio y seren ar gae Ysgol y Garreg. Mae plant Ysgol y Garreg wedi ffindio bocs bach yn y cae ar dydd Llun y 20 o mis Ionawr. Dyma Ela am mwy o'r stori. Helo Ela, sut roedd hwn wedi digwydd? Roedd y cerrig yn hitio pen. Hitio ei gilydd a tarodd pen seren a disgyn i lawr fel seren ni. Sut roedd y seren yn edrych? Roedd y seren yn fach ac yn sgleinio efo llwch magic. Beth oedd y bang mawr ti wedi clywed? Roedd y bang fel o teimlo y ffrwythro